Kʋsgo kot Wẽnnaam tɩ Wẽnna role tɩ sek n kõt karen-saambã, a Sheikh Alhasan Sõore, ne vẽenem la ning b sẽn dɩke n taasda tɩ miime tɩ yaa vẽenem a sẽn sɩd pidi, yaa pʋ-peelem sẽn sɩd ta tɛka la b sẽn dɩk n kõ rakɔ rãmbã tɩ yaa wẽn-yemga yelle yẽgl la ninga lislaam pʋʋsgo, a no-loeere, a zak yãkre, a rogem tõkre sẽn kãna n tall yõod Wẽnnaam nengẽ t'a ka wa ne yẽ kãng ye tɩ yaa bãng Wẽnna ad yaa yẽnna la tũudum a sã rall kɩtame tɩ nabiyaam dãmbã fãa gilli b communication wã, b boaala yɩ yel-kãngã zugu. Rall wẽn-yemga goama yaa waaz sẽn ka tar kʋdgr ye wakat la buud fãa y mikdame tɩ yaa yẽnd la lislaambã sõm n tʋɩɩs sã ne lislaoongã boolgo tɩ y miime tɩ da'wa wã tõnd sã n lagem taaba tɩ d sũurã yaa sũ-yãng n dat Wẽnnaam, tɩ d tẽebã yaa tẽ-yãnga n dat Wẽnnaam. D mikdame tɩ lislaoongã malgdame tɩ yaa yẽnd la yẽgre miime tɩ Lakdari Wẽnna yols Lakdari soaba yaa gafr karen-saam dãmbã sẽn mi Lakdari valeur sẽn yaa to-to tõnd me sooga pʋka, tõnd me zamaana pʋka. Lakdari soab tʋɩɩsa gafa yetɩ awalu ma yajibu ala almukallafi tashihu tẽeg nem wa alaji rãmbã imanihi yaa sẽn wilgda tɩ tasihu imanihi wa ad yaa gom-kãngã zug la karen-saambã sẽn da kõt d vẽelmã malg lɩ-moongã, malg sɩd kũunã foo ne Wẽnnaamã soka ad yaa yẽnna la yella n yẽgre la yella bila tɩ ãdem-biig tõkrã ne Wẽnnaam sã n malge yẽ ne a bõn-naanes tõk n na n malgame, yẽnd zamaan a vɩɩm na n malgame, a beoogame na n tɩg n yɩɩ neere raar ninga sẽn na n seg Wẽnna. Rell tõnd ka na n woglg goama tɩ yaa yella zu-raoogo la karen-saambã sẽn tʋɩs n wilgda kota Wẽnd tɩ Wẽnna yũlgd sũyã ne wẽn-yemgo, Wẽnna malg n loeesa n kõto, Wẽnna kell n maan d segl sõngo. Rell d na n wa tɩg n wẽlemsa bõn-goamga n kõ sã ne d karen-saambã a Doctor Ahmad Wedraogo tɩ bãmb rɩk sã ne no-loeera kiuugu sẽn yaa sã n wagl sẽn togl n watã wã tõnd na n segla wãn wãn to-to. Rel d kota Wẽnd tɩ Wẽnna kẽesd Ramadaana laafɩ, Wẽnna bas rĩis laafɩ tɩ d loɛ, Wẽnna reeg d tʋʋma. Falyatafaddal majuran mashkura. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. واتقوا الله الذي تساءلون به والأرham إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين والمسلمات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اللهم علمنا علما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما وعملا. اللهم سلمنا إلى رمضان، وسلم لنا رمضان، وتسلمه منا متقبلا. Pẽgd gill fãa beene Wẽnnaam, d pẽgda Wẽnnaam la d kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõngdo ned yɛla gill fãa manesgo, la leb n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaafd zunub rãmba, la leb n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gũdo n yɩd yẽ wẽnse, la leb n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gũdo n yɩ tʋʋm wẽs tʋmbo. D bãng tɩ ned ning Wẽnnaam sẽn wa n tog n kãnda saba, a ne sab n paam kãndgre tɩ bũmba be n tõe n menems yẽ sab ye, Wẽnna kãndr gillã fãa. Ned ning me Wẽnnaam sẽn wa n tog n menemsa saba, a ne sab n meneme tɩ bũmba be n tõe n kãnd yẽ sab ye, Wẽnna gʋd yẽ Wẽnnaam menemsgo. Yẽ poore d kõ n sɩda tɩ soab sẽn na n tũ tɩ paam tɩlgr kabri la Wẽnnaam. Wẽnnaam yaa yembr tãam pa tar lagm n taa ye. Zunub rãmbã gillã fãa Wẽnnaam zabdame, la Wẽnnaam sẽn wa n zabd n tog n yɩda lagm n taara, Wẽnna gʋd yɩ lagm n taara. La leb n kõsɩ tɩ d zug-soaba Mohamad alayhi salatu wasalam yaa Wẽnnaam yamba, yaa Wẽnnaam tẽn tʋʋma, tɩ Wẽnnaam tʋmsa n kẽng bõn-naandsã gill fãa nengẽ. D kota Wẽnnaam t'a pʋʋs nabiyaamã la a tɩlga yẽ ne a zak rãmb la a sahabse la neb nins sẽn na n pʋg bãmb ne manegr n tʋg n tãag dĩn-dolb raare. Wẽnna tɩlg baa tɩlgr sẽn ka saabo. D sẽn pẽg Wẽnnaam loogr poor la sal Wẽnnaam nabiyaamã loogr poore salallahu alayhi wasallam, d pʋʋsa taab n yaa lislaoongã pʋʋsgo n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yolsdo la a tɩlgdo la a paasd albarka. Pẽgda Wẽnnaam n yɩlem ne Wẽnnaam sẽn maan d segl sõngo tɩ d paam taab rũnã n yaa raka soolmã pʋga, rakɔ soolmã pʋga, na n sõs ne taaba Wẽnd n yeele a nabiyaamã n yeele salallahu alayhi wasallam tɩ rũnã me yaa wara karen-saambã sẽn da togsa zemsd ne Shaabana kiuuga rasem 69 n yaa Wẽnnaam nabiyaam hijira yʋʋm 245 kell n zemsdẽ ne marsã kiuug rasem a yopoe n yaa l'an 2024, tɩ d kota Wẽnnaam Wẽnna zĩnigr laafɩ, Wẽnna yikr laafɩ, Wẽnna nafdo ned sẽn kelg bũn ninga la d nan na n kelga. Dell pʋʋsga yɩ pa na n pʋʋs karen-saamba sẽn da reng taoor n pʋʋsa pidame. Tõnd sẽn na n pʋʋs masã yaa bãmba neb sẽn dɩk gom nins n kõ tõndo, sẽn yaa goam sẽn yaa nafa, sẽn yaa goam sẽn kẽed sũuri n manegd bõe lislaam lɩ-maoongã tɩ sã n kelg gom kãensã. Kota Wẽnnaam Wẽnna yaoob yel-sõme, Wẽnna yao tõnd me kelgra yel-sõme, Wẽnna ket tɩ dɩka ning tʋʋm pʋga tɩ sã n yaa ne wala baya yẽ wã la tõnd yik ne d bãng tɩ tõnd yella meng manega Wẽnnaam sõngr poore. Del yaa neemã sẽn yaa neemã kaasengã la b yis n kõda del koɛɛ-koɛɛ tõnd me sẽn dat n yões yõese wakat paam loogame yaa lislaam sẽn na n soglge n yek sãn kãseng ninga d sẽn togl n gũudẽ wã. Sãn kãseng-kãng yaa bʋgo? Yaa Ramadan kiuuga. Lislaam yaa kiuuga tara yɩɩlem n yaa yɩɩlem sẽn yaa yɩɩlem kẽenga la foomã lislaamã sãn dat n paam kiuuga yɩɩlem bɩ d bãng tɩ rɩla fo sogle n yek kiuuga n paam yɩɩlem ninga sẽn be kiuugã pʋga. Pa rẽ sã n kẽ a woto tõe n kẽ lame tɩ kiuugã kell n looge tɩ f pa paam yɩɩlem ninga n be kiuugã pʋgẽ wã ye. Del koɛɛ-koɛɛga tõnd sẽn na n tẽege n togs taaba koɛɛ-koeese yaa wala lislaamã pipia sẽn na n deng n sogl n yek kiuuga yaa kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taasa Ramadaana ne laafɩ n na n leb n paase yaa tɩ fo mengã kɩdme ne kiuugã sẽn wata. Ra maan kiuugã tɩ yaa wa yɩɩr bũmbu yaa pakr bũmb ye, kɩdem ne kiuugã sẽn wata n na n paas tãab saba tuubi n leb Wẽnnaam nengẽ yek Ramadaana kiuuga n na n wa tʋg n paas naas n sab masã tɩ yaa koees-koeese reglge wala porgarem Ramadaana kiu pʋga. Ra kẽ a woto bal ye, del la regl porgarem yẽ la sẽn na n paam yɩlem ning sẽn be Wẽnnaam sõngr poore. Del koɛɛ-koɛɛga yaa tɩ d kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taas Ramadaana kiuugu. Kota Wẽnnaam Wẽnna taas Ramadaana kiuugu. Rel fo mengã sãn na n gese ad kiuugã yẽ keta rasmã wẽnd bala keta rasmã naase bɩ yaa rasmã tãab bal la sẽn keta la ka ne rasmã tãabo neb sẽn na n maan kaalem sãn pa Wẽnd mib rãmbã sõore, sãn pa Wẽnd mib rãmbã sõor neb sẽn mi ye. La masã fo kos Wẽnnaam yaa tɩ Wẽnnaam taas Ramadaana lel foomã lislaamã sõm n dɩka yã wã ning zugẽ wã n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taas Ramadaana tɩ woto la ne sõme sẽn deng taoore b ra yɩ n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam nabiyaam sahaabsa ne sõme sẽn yaa salf salɩ sẽn deng taoore b ra yɩɩme wa togsã pʋgẽ. Tɩ ramadaana kiuugã sã n ket kiuugã yoobe, b kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taasb ramadaana. T'a ket kiuugã nu, tɩ b kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taasb ramadaana. T'a da woto n kos n kos n kose hal n wa tog n tãag ramadaana. Ramadaana sã n ta lebga tʋʋm masã, yaa b tʋm n tʋm n tʋm n tʋm n tʋme. Ramadaana kiuugã sã n looge, tɩ b ye kos Wẽnnaam ye yaasa tɩ Wẽnnaam dee tʋʋm ning bãmb sẽn tʋm ramadaana kiuugã pʋgẽ. B ye kota Wẽnnaam hal n tog n tãag ramadaana sẽn na n maan kiuugã yoobe, tɩ b kota Wẽnnaam wotone. Del bãmb yʋʋmdã gillã fãa yaga ne bõe? Ne ramadaana. Ɩmma tɩ yaa kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taasb ramadaane, a kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dee tʋʋm ning sẽn tʋm ramadaana kiuugã pʋgã. La nina wat n sʋkame n ges yaa tɩ fo sãn na n ges yaa wa yʋʋmda yaa kiu 13. Bala b kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taasb ramadaane. Ramadan ket kiuugã yoobe. Ramadaana sã n ta, kosga saame lebga tʋʋm masã. Ramadaana sã n looge, tɩ b ye kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deeg b tʋʋma wa kiuugã yoob ye yaasa. Yaa wa yʋʋmda yaa ki 13. Bãngdbã kõ vẽenem tɩ yella ka woto ye, yaa kɩɩs 17 la kiuugã yembr n be yʋʋmdã pʋgẽ tɩ yẽ tigma kosga yiibu. Yẽnda sã n ta, yaa kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deeg b tʋʋm ning sẽn tʋm ramadaanã pʋga, leb n yaa kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taasb ramadaane. Kɩ-kãng yaa bʋg? Rabiul awal. Ba tõnd sãn na n kɩɩng wala bõe shawala n na n tog n tãag rabiul awala, na n mikame tɩ yaa kiuugã yoobe. Tõnd sã n ye seng rabiul awala sõdb ye yaasa, n na n kẽng sha'ban, yaa kiuugã yoobe. Ded rabiul awala tigimda kosga yiibu. Kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deeg b no-loeere, leb n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taasb ramadaana laafɩ. Del koɛɛ-koɛɛ yaa wotone. Del fooma lislaamã kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taasb ramadaana. La d bãng tɩ a Sheikh Abdurahman Saadi rahimahullah a yeelame: iza da'awta Allaha an yuballighaka ramadan fala tansa an tad'uwahu an yubarika laka fihi, falaysa ash-sha'nu fi bulughi wa innama ash-sha'nu madha sata'malu fihi. Yeelem fo sãn na n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taas fo ramadaana, yaa ra wa tog n yĩm n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam bark fo ramadaana pʋgẽ ye. Wẽnd bark fo ramadaana pʋgẽ yaa fo tʋme t'a ramadaana pʋga tɩ Wẽnnaam yẽego yĩ ne tʋʋm sõme tɩ f tʋme tɩ Wẽnnaam deege yẽ la f paam bark ramadaana pʋga. La b pa rẽ ad pa ta ramadaana bal la raaba ye. Sõor wao neb sẽn na n ta ramadaane tɩ ramadaana meng taame tɩ yaa wa pa be ramadaan pʋgẽ ye. Tʋʋmã pa tɩɩm ye, tʋʋm wẽnsã ket n tʋʋmdame. Yẽ ramadaana taab nafame la yaa ramadaana taab pa naf ye. Bala ramadan taab sẽn naf yaa fo sẽn na n maneg tʋʋma n paam yɩllem Wẽnnaam nengẽ, paam darga bɛd Wẽnnaam nengẽ. Del wakat koɛɛgr yĩnga, ned wo ned fãa kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taas ramadaane, Wẽnna taas ramadaana. Wẽnd sãn taas ramadaana me, Wẽnnaam yẽg yĩ ne tʋʋm sõme tʋmbo. Wẽnd sãn yẽg yĩ ne tʋʋm sõme tʋmbo bɩ Wẽnnaam deege tɩ yaa yaa reegd la rata. Innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Wẽnd sẽn deegda yaa wẽn zoɛtbã tʋʋm la Wẽnnaam deegda. Fo tawhiida sẽn na n manege foo ne Wẽnnaam yemgã pʋgẽ manege ad yaa yẽ la tʋʋm kãng yaa zug mas la Wẽnnaam deegda. Pa rẽ fo sãn pa zoet Wẽnnaam ye, pa mi Wẽnnaam ye, pa yembd Wẽnnaam ye, tʋme Wẽnnaam datame la del Wẽnnaam pa rat ye. Del koɛɛ-koɛɛga wa moorã sẽn da togsa, karsaambã sẽn da togsa tawhiida meng manega ad yaa yẽnda poorẽ masã la Wẽnnaam deegd tʋʋma. Kota Wẽnnaam, Wẽnnaam manega tawhiida, Wẽnna taas ramadaana laafɩ. Wẽnd sãn taas laafɩ, Wẽnna yẽgd yĩs ne Wẽnnaam tũudum. Wẽnd sãn yẽgd yĩsd, kota Wẽnnaam, Wẽnna reegd tũudmã. Del koɛɛ-koɛɛga yaa fo kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam taas ramadaana laafɩ. Na n paas yiib n sab masã, d kɩdme ne ramadaana kiuugã sẽn wata. Lislaamã modg n kɩdme ne ramadaana kiug sẽn wata tɩ ges Wẽnnaam sẽn na n bas fo tɩ fo ta ramadaana, kell n wogl fo ta ramadaana tɩ fo yĩs tar laafɩ. Kɩdem ne yel-kãngã: qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khayru mimma yajma'un. Ad Wẽnnaam sẽn maan fo yaa lislaamã n yol fo n kell fo tɩ f yõora ket yaa wooka. Ad yã wã yaa kɩdem ne yel-kãngã tɩ yã wã n yɩɩd yãmb sẽn tigim gill fãa n yaa dũni arzɛka, n yaa dũni paoongo. Dẽl Wẽnnaam ye bas fo tɩ ta ramadaana, ad seka ne fo tɩ fo kɩdme la f noog sũuri ne ramadaana taaba. Tɩ tõnd sãn na n tags n gese reen ramadaane n wa tãag rõna ramadaane, fo sẽn mi neba la fo sẽn pa mi neba, b sẽn da naag fo reen ramadaane tɩ Wẽnnaam korde tɩ rõna ramadaana na n mikame tɩ be tãn tẽngre, yaa neb ka tɛka, yaa neb ka tɛka tɩ Wẽnnaam kell fo na n yeta ramadaana yaa kɩdem ne ramadaana taaba, noog sũur ne ramadaana taaba. Ra wa tʋg n dɩka masã yaa n na n maan zu-loe yelle, da rɩka yaa n na n maan pakr yelle t'a sẽn wata wa yaa musɩɩba. Õ lislaam pa yɩta la sãn kãngã ye. A noogda sũur la a kɩdme ne ramadaana sẽn wata. La fo mengã pʋk nif n gese nafa ning sẽn be ramadaana pʋgẽ. Tɩ fo sã n ges yã wã sɩd na n nooga sũuri la kɩdme ne Ramadaanã sẽn wata. Bara sã n na n gese, Wẽnnaam nabiyaamã togsame sallallahu alaihi wasallam, a yɩɩl lalma la nafa ning be Ramadaanã pʋga n yaa hadis rãmb ka tɛka n yɩ pʋgẽ beene. Wẽnnaam nabiyaamã sẽn yeele sallallahu alaihi wasallam: iza jaa ramadan futihat abwabu ljanna wa gullikat abwabu nnar wa suffidat shayatin. Tɩ Ramadaanã kiuugã sã n yi n sa la b sẽn n pakd arzẽna rag noyã, tɩ arzẽna rag noy sẽn paka ye, b ye pa na n pag rag noor baa yembre n yi rag noyã pʋgẽ sã n pa Ramadan kiuug n sa. Leb n yaa woto, bugmã rag noyã b na n paga lame tɩ rag noor baa yembre pa na n paka sã n pa Ramadan kiuug n sa, n yõg soe tãamba n sẽbe n bas nebã masã tɩ b tũud Wẽnnaam masã tũudem sẽn pide. Del fo tags n gese, arzẽna rag noy na n pakame tɩ Wẽnnaam yaafda yemsa n zẽkda yemsa darja Ramadaanã kiuugã pʋga, tɩ bugmã rag noy page tɩ Wẽnnaam gẽeba pa na n gĩa yemsa ye. Yã wã fãa fo taa n tags n ges yã wã n yõg soe tãamba n sẽbe, tɩ yã wã fãa yaa yɩɩlem tɩ fo na n paam yɩɩlem kãnga, fo sõm n nooga sũuri la kɩdme ne Ramadaanã kiuugã sẽn wata. Leb n yaa woto, Wẽnnaam nabiyaamã yeelame sallallahu alaihi wasallam: man sama ramadana imana wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min zambi. Ned sã n loe Ramadan kiuuga tɩ yaa sɩd kũuni la fo sẽn loe noora, leb n yaa yel-sõm la fo rata Wẽnnaam nengẽ, pa maan tɩ b yã pa wilg menga, fo yelga tʋʋmdã tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga, bɩs bãng tɩ Ramadaanã ne a wa tog n looge, Wẽnnaam na n yaafa zunub bãnegã gillã fãa, zunub bãnegã gillã fãa Wẽnnaam yaafdame. Fo na n paam yaa tɩ Wẽnnaam yaaf fo zunuuba zunub bãanegã kiuugã pʋgẽ, fo pa na n nog sũur ne kiuugã sẽn wata sɩda. Gel fo na n kɩdmame ne kiuugã sẽn wata. Leb n yaa wotone, Wẽnnaam nabiyaamã yeelame sallallahu alaihi wasallam tɩ Ramadaanã pʋgã yʋngã yembr n be be, fo sãn paam yʋngã, bɩs bãnge t'a neera la a darja wa yɩɩdame fo sẽn na n tũ Wẽnnaam kɩɩs tosre, tɩ Wẽnnaam togsa woto Qur'aanã pʋgẽ: laylatul qadri khayrun min alfi shahr. Tɩ laylatul qadra fo sãn paama n yaasa ne Wẽnnaam tũudum, fo sẽn na n paam yɩɩlem Wẽnnaam nengẽ yɩɩda fo sẽn na n tũ Wẽnnaam kɩɩs tusri, tɩ laylatul qadr ka kɩɩs kãens pʋgẽ ye. Tɩ kɩɩs tusrã me bãngdbã wĩnigame tɩ yaa yʋʋm 43 la kiuugã naase. Ge fo n na n paam yɩɩlem sẽn yɩɩd yʋʋm 43 la kiuugã naas tũudum rasem 60 pʋgẽ, tɩ fo pa na n kɩdem ne yel-kãngã sɩda. Gel fo sõm n kɩdemame ne kiuugã sẽn wata, dasra d kiuugã n maane tɩ ya wa yir bũmb ye. Del lislaam wo lislaam fãa kɩdeme tɩ kiuugã sẽn wata, f yel-sõme na n fãoome n paase, f darga na n zẽka Wẽnnaam nengẽ n paase, fo na n paama yɩɩlem ya yɩɩlem kẽengã Wẽnnaam nengẽ n yɩɩd wala neb nins me Wẽnnaam sẽn kotde tɩ pa ta Ramadaanã kiuugã. Dalil sẽn na n wa beene yaa hadis sẽn wa tɩ hadisã reeg n yɩ Imam Ibn Maja hadis rãmbã pʋga, t'a Talha ibn Ubaidillah yẽn tʋg hadisa, tɩ Sheikh Albani wingame tɩ hadisa yaa hadis n manege, hadisã manegame. Yeelame tɩ rap pa yiibu min bali n yɩ bali buudẽ wã. Bali me yaa bõe? Fara min Bani Udra. Bali yaa buudu sẽn yaa bu-bila sẽn yɩ Bani Udra buudẽ wã, tɩ Bani Udra yaa buud sẽn yaa bu-yalengo, wala b sẽn na n yeele bali bilgr yaa wala wedraad buudu. Yẽ me yaa buud sẽn yɩ bõe? Moos buudã pʋga wa moosã yaa buud sẽn yaa bu-yalengo t'a tara buud sẽn yaa bu-bãanego. Dɩl bali yɩ bu-kãngã pʋga, tɩ Bani Udra me yaa buud sẽn da be bõe? Waadl Kʋra be la bãmb da zĩ, tɩ yẽ me yaa tẽng zĩig sẽn pẽma dĩinã, tɩ nebã yiibu yii bu-kãngã pʋgẽ n wa tuub Wẽnnaam nabiyaamã nengẽ sallallahu alaihi wasallam, tɩ b yiibã fãa tuubame nidr pãng ne tũudmã, nidr pãng ne tũudmã. La mikame tɩ b nidr pãngã yiiba a yembrã nidr pãngã n tog n yɩɩda yembra, tɩ yẽ mengã yɩ tɩ jihaadi zabre, t'a b sɩd vɩɩm ne taab woto, vɩɩm ne taab n tũud Wẽnnaam, t'a yembrã wa yɩ jihaadi zabre, tɩ b koe jihaadi wã weoogo t'a maan kaalem. Dẽ la sẽn maan kaalmã masã, a yembrã vɩɩmame yẽ wã loogr poorẽ yʋʋm tõre, yʋʋm tõr la vɩɩm yã. La yẽnda sẽn vɩɩmã yʋʋm tõrã loogr poorẽ yẽ me maana kaalem, la yẽ gãanda pi-gãagã n kell n maan kaalem. La Talha ibn Ubaidillah gãand n zãmse b yiibã fãa kũum loogr poorẽ, tɩ yẽnda waa arzẽna rag noorẽ n dat n kẽebo n mik tɩ nebã yiibã me yaa arzẽna rag noorẽ n dat n kẽ. La ned yi arzẽna rag arzẽna pʋgã yaa n wa ta n tall ned ning sẽn ki a yaoolmã n gãanda pi-gãagã n ki wa, a talla yẽnda n kẽes arzẽna, n lebg n wa tall ned ning sẽn ki a jihad wa kũumã yaa. N tall yẽ n kẽes arzɛna lebg n yi yeela tolsa yaa fo lebg n looge, lebg n looge. Bala tolsa nan pa ki wa yẽ yaa sẽn gãand n zãmse. Lebg n lood fo neng wã nan pa ta ye, sãn pa ki yaa pa kẽed arzɛn ye. Lebg n looge t'a tolsa lebg n looge. A tolsa sẽn lebg n looga, a tolsa nekame. A sẽn neka, sẽn vẽ beooga, a rɩka yella n togs sahabsã maan yel-solgemde. B sẽn tar goamã, n tar goamã, yaa goamã zẽk n taa Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam. La Wẽnnaam nabiyaamã yeel yaa: min ayi zalika taajabun? Nebã yiibã yaa b yel-bʋg la y maan yel-solgemda? La sahabsã yeel yaa b sẽn deng ned ning sẽn gãanda pĩ-gãagẽ n tall yẽ n kẽes arzẽna, n ya n wa tall sẽn kia jihaad wã kũum n kẽes arzẽna, yaa yẽ la tõnd sẽn maan yel-solgemda. La nabiyaamã yeel yaa la sẽn gãanda pĩ-gãagẽ n maan kaalmã, yaa a pa yõd n vʋɩɩme sẽn kia jihaad wã kũumã, yẽ loogr poorẽ yʋʋm tõr la a pa vʋɩɩm yʋʋm tõre la b yeta vʋɩɩmã yʋʋm tõre. A pa paam Ramadan sɩda fa soaama n loe Ramadan no-loeera, la b yetɩ yaa woto la a pʋʋs woto la woto yʋʋmdã pʋgẽ. Tɩ d sãn na n ges Ramadaana, a paama Ramadaana n loe, tɩ ned ning sẽn loe Ramadaana no-loe tɩ Wẽnnaam yaafa zunub rãmba. Tarawiisa t'a yaas ne tarawiisa pʋʋsgo, tɩ tarawiisa wala sẽn pʋʋsd piila tãab tãaba, fo sãn tõog tɩ kiuugã gilla fãa fo a pa põs foo ye. Kiuugã ne a sa fo sẽn maan dakaar dãmb n kõ Wẽnnaam tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga yɩɩda rakaat dãmb kob-tã. Ges yɩlem ne sẽn be be, a pa pʋʋs woto la woto. Tɩ yʋʋmdã pʋgẽ sẽn pʋʋs farid dãmba t'a farid dãmb tus la kobs nii, tɩ d pa gom naafɩ dãmb rawatibã sẽn be be, la b yetɩ yaa woto. La Wẽnnaam nabiyaamã yeele sallallahu alaihi wasallam: sẽn gãanda pi-gãagẽ n ki wa, bɩ d bãng tɩ yẽ wã sẽn ta darja wa ne sẽn kia jihaad wã pʋgẽ wã, a darja wa ne taab yɩla saaga ne tẽnga. Wẽnnaam nabiyaamã sẽn yeel woto sallallahu alaihi wasallam. Dẽl fo na n paam n ta Ramadaane tɩ Wẽnnaam ye zẽk fo darja n yɩ fo tɩ fo paam yɩlem ya yɩlem kẽenga. Dẽl foomã lislaamã sõm n kɩɩdmame ne Ramadaanã kiuugã sẽn wata la ra rɩka n maan kiuugu n yaa yel-pakr kiuugu, yaa mosɩɩb kiuug ye. Dẽl d fãa na n togla kiuuga ne sũ-noogre la kɩdengo ne Wẽnnaam sẽn na n taas tõnd laafɩ wã. Kota Wẽnnaam wẽnna taas laafɩ, wẽnna taas laafɩ. Dẽl sẽn na n paase wala tãab sabmã sã ya tuub n leb Wẽnnaam nengẽ. Lislaamba, d tuub n leb Wẽnnaam nengẽ n yek Ramadaanã kiuugu. Wẽnnaam datame tɩ tuubd wakat la wakat fãa. Yaa rẽ kɩt Wẽnnaam sagl la lislaamba tɩ b tuubdẽ wakat la wakat fãa. Wa tubu ila llahi jamian ayuha almuminun. Tuub n kẽng Wẽnnaam neng y gill fãa, yaa yãmba lislaamba, tuub n leb Wẽnnaam neng wakat la wakat fãa. Wẽnnaam leb n saglem tɩ tuubg ning Wẽnd sẽn dat tɩ tuuba yaa tuub bʋgo, yaa kõn leb n paas tuubga. Ya ayuha alladina amanu tubu ila llahi taubatan nasuha. Tuub n leb Wẽnnaam nengẽ kõn leb n paas tuubgo pʋ-peelem tuubga yaa kõn yell n lebs zunubẽ wã ye. Tuub kãngã la Wẽnnaam data. F sãn tuub woto fãa, Wẽnnaam na n deega tuubga. Wa huwa alladi yaqbalu taubata an ibadi. Wẽnnaam la soab ninga sẽn deeg tuubgo yita yemsã nengẽ, yaa tuub bʋgo. Ad yaa fo sẽn na n tuubi kõn leb n paas tuubga yẽ la Wẽnnaam data. Dɩl foomã lislaamã, tuub n leb Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam, Wẽnnaam yaafa nabiyaamã zunub rãmba a sẽn tʋm tɩ reng taoor. Wẽnnaam yaafa gilla fãa. Inna fatahna laka fatha mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akhar. Nabiyaamã sẽn tʋm tɩ reng taoor, Wẽnnaam pa na n sʋka ye. A vɩɩmã pʋgã sẽn tʋm tɩ na n wa beoola ra yetɩ Wẽnnaam pa na n sʋka ye. La ne fãa yaa nabiyaamã yelem tɩ bõe: wallahi inni la astaghfirullaha wa atubu ilayhi fi lyawmi akthara min 70 marra. Nabiyaamã yeela tɩ moẽna ne Wẽnnaam tɩ mam tuubdame n lebd Wẽnnaam nengẽ la m kot Wẽnnaam yaafa raar fãa sẽn yɩ naoor 60. Nabiyaamã yeela woto sallallahu alaihi wasallam. Dẽl foomã lislaamã, tuub wakat la wakat fãa lebd Wẽnnaam nengẽ tɩ nabiyaamã sagla a poorẽ dãmba tɩ b tuubd n lebd Wẽnnaam nengẽ. Ya ayuha nnasu tubu ila llahi fa inni atubu fi lyawmi ilayhi mia marra. Yaa yãmb mam poorẽ dãmba, tuub n leb Wẽnnaam nengẽ tɩ ad mam tuubdame n lebd Wẽnnaam nengẽ yaa daar fãa yaa sẽn ta naoor koabga. Dẽn nabiyaamã sagla tõndo tɩ tuubd wakat la wakat fãa sẽn wa n tog n welg n yɩɩda Ramadaanã kiuugã sẽn wata. Lislaamã, tuub n leb Wẽnnaam nengẽ, tuub n leb Wẽnnaam nengẽ n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaa fo kẽ Ramadaanã kiu pʋgã la ra tall zunub rãmbã n kẽ Ramadaanã kiu pʋgã ye. A ned fãa balil insanu ala nafsihi basira. Ned fãa mis meng koe. Tuub n leb Wẽnnaam nengẽ kẽ Ramadaanã kiuugã. Pa rẽ fo sãn kẽ Ramadaanã kiuugã ne zunub rãmba, pa tuub n leb Wẽnnaam nengẽ ye, bɩs bãng tɩ zunub rãmba tõe n yɩ sababo n za fo tɩ f zĩ woto bala ne. Yɩɩlem ning sẽn be ramadaanã kiu pʋga la pa na n tʋme ramadan kiu wa tõnd loogame tɩ yaa no-lokr kɩta beoog, kɩta ra yɩta, kɩta beoogo noorã lokame fo pa paam tʋm sõma ye. Yaa rẽ kɩtɩ dalil sẽn na n wilg yẽnda yelme Hasan al-Basri. Hasan al-Basri yaa yeelame tɩ ned n wa n yeela Hasan al-Basri tɩ yẽnda wakat la wakat fãa yẽ sãn kẽ yʋngo, yẽ sogenda koomã n degelge, koom ninga sẽn na n yɩlga menga, yẽ sogenda lame n degelge, tɩ yẽ sãn wa na n yik yʋng n na n pʋʋs naafɩla bɩ koomã pẽ a yame t'a rɩk n yɩlga menga n pʋʋsa naafɩla. La yẽ sãn sogl koomã n degelg woto, yẽ sãn kẽ n gãande, yẽ ne a wa bãnge sãn pa yaag sãn pãnege wata yaa fajiri, wakat fãa yaa woto. La a sʋk mora yaa Hasan al-Basri yaa bõe la sẽn yaa woto wa? La Hasan al-Basri yeel yaa qayyadatka dhunubuk, ad yaa fo zunuba la sẽn sẽk fo wa. Zunuba tõe yame n gɩt ãdem-biiga t'a pa tõe n tʋm tʋʋm sõma ye. Del fo ma lislaamã tuub n leb Wẽnnaam nengẽ, yik ramadaanã kiuuga, tɩ ad fo sãn tall zunub rãmba n kẽ ramadaanã pʋgẽ, yɩta sabab tɩ neer ning sẽn be ramadaanã pʋgẽ tɩ pa paama ye. Tɩ d sãn na ges hadis waame deng yɩ Anas hadis rãmbã pʋga, tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yeelame salallahu alaihi wasallam daara yembre ramadan kius wa bãmb nengẽ, tɩ nabiyaamã yeele tɩ d bãng tɩ sãn yaa ne ramadaanã kiuuga, ki-kãngã waa yãmb nengẽ la bee kiuugã pʋgẽ laylatun khairu min alfi shahr man hurimaha fakad hurima alkhairu kullu wala yuhramu khairuha illa mahrum. Ad kiuugã waa yãmb nengẽ, ya kius ya albark kiuugu, ya kius ya neemã kiuugu, la yʋng n be kiuugã pʋga tɩ fo sãn paam yʋng-kãngã a darja Wẽnnaam neng yɩɩda fo sẽn na n tũ Wẽnnaam kiis tusri. La ne ning sẽn wa n tʋg n mõngã kik yʋng-kãngã kiuugã pʋgã, hakɩɩka yẽ la koangda, yẽ la bõn saba. Dɩl fo tall zunub rãmbã n kẽ wã tõe n yɩ sababu tɩ pa paam laylatul qadr ye. A leb n yaa bũmb ning tõe n yɩ sababu tɩ pa paam yaafa Wẽnnaam nengẽ ye. Ne Wẽnnaam nabiyaamã salallahu alaihi wasallam sẽn kõ vẽenem tɩ ned ning wa n tʋg n kẽ ramadaanã kiuugu n pa paam yaafa Wẽnnaam nengẽ ye, bɩ d bãng tɩ yã wã saba, hakɩɩka yã wã saba ragima anfu man adraka ramadan falam yughfar lah fakul amin fakultu amin. Nabiyam duya min bara rara yemri tɩ amin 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 naorata tɩ yaa Jabir ibn Samura wani hadis kãnga. Nabiyamã wa n siga ya saabsã soka nabiyamã wa yaa wẽn tɩ fo rʋm min bara yetɩ amin amin naorata tɩ fo yaoog n pa min yet yã wã. La nabiyamã yeel yaa sallallahu alaihi wasallam ada Jibril waa mam nengẽ n wa yeel maam yaa tɩ ned ning sẽn paama yõ-tẽgre ramadan sẽn na n tʋg n paam ned ninga tɩ ramadaanã tʋg n sa tɩ pa yaafa zunub rãmb ye, yẽ wã sa paam yõ-tẽgre yetɩ amin, tɩ mam yetɩ amina. Dɩl fo tall zunub rãmbã n kẽ ramadaanã pʋgẽ wã a tõe n yɩɩ sababo tɩ pa paam yaafa ninga n be ramadaanã kiuugã pʋgẽ ye. Dɩl kota Wẽnnaam wẽnna reg tuubgã gilla fãa, ned wo ned fãa tubr wakat la wakat fãa n wa n tʋg welg n yɩɩda kiuugã sẽn wata d tuub n leb Wẽnnaam nengẽ, tuub n leb Wẽnnaam nengẽ n kẽ kiuugã pʋga, la d yaaf taaba, la d yõk n noyã n bas goam ya gom yoodo zir n be goama, zir n be tʋʋma, d yõk n bas yã wã pa red sãn tall la n kẽ ramadaanã pʋgẽ n pa tuub fãa ad loeta noorã tɩ yaa wa Wẽnnaam nabiyaamã sẽn yeela salallahu alaihi wasallam tɩ ned ning pa basa zir n be goama la zir n be tʋʋma n pasd ziri wa n yagd ziri bɩs bãng tɩ Wẽnnaam pa tar tʋlsem ne no-loeera yaa sẽn bas rɩɩb n pa rɩtẽ la sẽn bas yũub n pa yũuda. Del f na n tuubame n leb Wẽnnaam nengẽ n bas zir n beeda goama la sẽn bas zir n beeda tʋʋma leb n yaa woto yaasa tuub n leb Wẽnnaam nengẽ n bas wala gom yooda n gom tɩ ned pa tõe n kelg sãn pa pĩe tʋba yaa yã zoeera d bas yã wã gilla fãa tɩ nabiyaamã wilgame tɩ gom kãensã fãa yaa bũmb ning sẽn maan bõe n sãam no-loeera yel-sõmde tuub n bas yã wã gilla fãa. Leb n yaa woto Wẽnnaam fo loya noora n ta zaabre fo sãn na n kao bɩs tũus bõe halal dãmba halala rɩɩb n kao ne la ra tʋg n kao ne harama ye t'a yɩta sababo tɩ fo no-loeera yel-sõmda f pa paama Wẽnnaam nengẽ ye. Nina d miime tɩ Wẽnnaam zarbd nina ne sigaar yõobu kota Wẽnnaam wẽnna yiisb rãmba Wẽnnaam maand d fãa gũudm n yɩ yã wã tɩ nin sãn ya sigaara tõe n taa zaabre tɩ sẽn ba n pak yẽ bal yaa bugmã bala yaa kẽsg n fõogde yã wã yaa d bãng tɩ sigaar bãngdbã dalil dãmb waa sẽn yaa vẽeneg fasɩ t'a yaa haram. Wẽnd sãn zarb fo bɩ kell n kos Wẽnnaam n tuubi yel-kell yek ramadaana n zoe n zãag yã wã t'a yaa bũn ninga sẽn yaa rẽgdo, a yaa bũn ninga sẽn yaa rɩk f meng n lob halkd zĩigẽ, a yaa bũn ning sẽn yaa arzɛg sãanga yã wã gilla fãa Wẽnnaam maana bõe Wẽnnaam zabda lame. Dɩl d sãn wa na n kao noorã fãa d gẽes n yaa halale n kao noorã Wẽnnaam sõngr poorẽ. Dɩl koɛɛ-koɛɛga n na n tuubame n leb Wẽnnaam nengẽ. Dɩl yẽ poor masã reglg bõe programme sãn yik ramadaana ra kẽ ramadaana woto ye. Ad fo sã n kẽ woto pa reg la pʋr garem ye, bɩs bãng tɩ ramadaanã tõe n tɩ loogame tɩ pa tʋm tʋʋm sõme wã ye. Dɩ degla pʋr garem wala Wẽnd sẽn loaka sab Qur'an karengo. Qur'an yaa tʋʋm sõme, modg n wʋsg tʋ Qur'ana karengo ramadaanã kiuugã pʋga, tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam, nabiyaam yɩɩme tɩ Ramadan kiu sã n ta, Gebril sigdame n karem Wẽnnaam nabiyaamã Qur'ana, karem nabiyaamã Qur'ana, karem nabiyaamã Qur'ana. Woto ramadaanã kiuugã ne a sa tɩ b saa Qur'ana, b saa sẽn sig Wẽnnaam nabiyaamã nengẽ gill fãa. La nabiyaam kaalmã yʋʋmde, Gebril sigame t'a ne Wẽnnaam nabiyaamã karem Qur'ana naoor a yiibu. Dẽl wã fãa yaa sẽn na n wilg tɩ bõe, ad ramadaana yaa Qur'an kiuugu. Qur'ana siga ramadaana kiuugã pʋga. Foomã lislaamã wakat la wakat fãa yẽgd f yĩng ne Qur'ana karengo n wa n tog n welg n yɩɩda ramadaana kiuuga, modg n yẽeg f yĩng n paase ne Qur'ana karengo, tɩ ne sõme sẽn deng taoor yaa woto la b ra tʋmda, b ra yẽgda b yĩng wakat la wakat fãa ne Qur'ana karengo. Ramadan kiuug sãn yiisa la b yĩng yẽgra sẽn paasde tɩ sẽn yi pʋgẽ beene. Wala Imam Qatada yẽ yɩɩme tɩ ramadaana kiuugã sãn yi, rasmã tãag fãa sogda Qur'ana, rasmã tãag fãa sogda Qur'ana. Ramadana ra sẽn pi-yaoogã sã n ta, lebga raar fãa la a sogd Qur'ana tʋg n tãag bõe ramadaana saabo. Dɩl pi-yaoogã tɛka yẽ sẽn na n sog Qur'ana maana naoor piiga. Dɩl fo ma la fo mi ned pãnga ne Qur'ana karengo leb n yaa woto yaasa wa togsã pʋgẽ. Uthman ibn Affan radiallahu anhu, Usman ibn Affan da yɩɩme tɩ ramadaana kiuugã sãn yi, daar fãa a sogda Qur'ana, daar fãa a sogda Qur'ana n tʋg n tãag bõe ramadaana kiuugã saabo. Al Aswad ibn Yazid yẽ yɩɩme tɩ ramadaana kiuugã sãn yi, rasmã yib fãa sogda Qur'ana, rasmã yib fãa sogda Qur'ana tʋg n tãag bõe ramadaana kiug saabo. Ramadan sãn wẽ rasem 60, yẽ paama Qur'ana noor 15. Ima Uthman ibn Affan, ramadan sãn wẽ rasem 60, yẽ paama Qur'an noor 60. La sẽn wa togsg pʋgẽ, ned ning sẽn karem n tʋg n yɩɩl nebã gillã fãa wala ramadan pʋgẽ ya Imam Shafi'i. Imam Shafi'i yeelame tɩ al ramadaana kiuugã sãn yi, raar fãa sogda Qur'ana naoor a yi, daar fãa sogda Qur'ana naoor a yi tʋg n tã ramadan saabo. Ramadan sãn wẽ rasem 60, yẽ sẽn sog Qur'ana ya naoor 15. Del fo ma lislaamã, fo me Wẽnnaam sã n yʋls Qur'ana n kõ fo yaa regla pʋr-garem bala, regla pʋr-garem fajir poore. Wẽnd sãn sake, mam me na n maana bõe, mam me na n degla pʋr-garem fajir poore, fãa m na n karema hijibã yiibu. Wakata nu sãn keta, m na n karemda hijibrã yembre yembre. Wẽne wakata nu wã ne a sa na n mikame fo na n paama gus a tãabo hijibã yoobe. Rasem pii fãa na n mikame fo na n soga Qur'ana, rasem pii fãa fo na n soga Qur'ana wala no-loeerã pʋgã fo tõe n paama bõe naoor a tãabo. La ned ning Wẽnnaam sẽn yɔlsa saba tɩ yẽ tɩ yẽ na n karemda bõe fajir poor fãa hijibã yila, hijibã naas la yẽ na n karemde gus a yiibu. Wakata nuu sãn keta masã, wakat fãa yẽ na n karemda jus'e. Ramadana rasma nu fãa yẽ na n soga Qur'ana, rasma nu fãa sogda Qur'ana. Ramadana ne a sã tõe n paama naoor a yoobe. Yaa pʋr-garmã reglga, fo me sãn degl pʋr-garem fãa, fo me na n paama yɩllem Qur'ana pʋgẽ ramadaana kiuugã pʋga. Del fo ma lislaamã regla pʋr-garem. La nina wat n yeelame yaa tɩ aye, tɩ mam pa sog Qur'ana ye, mam pa karem zãng ye, la mam na n maana Wẽnna. Fo me sẽn karemã sab tɛka, fo yeg n degla pʋr-garem bala n wʋsgda ramadaana kiuugã pʋga, n yɩlemda n karemda tɩ fo me na n paama bõe Qur'ana karem yel-sõmde bala. Wẽnnaam nabiyaamã yeelame sallallahu alaihi wasallam tɩ hadisa Imam Tirmizi n yɩ hadisa, tɩ hadisa wilgem hadisa maana we Imam Tirmizi me yeelame tɩ hadisa bõe hasanun sahih. Hadisa reg n yɩ Abdullah ibn Mas'ud hadis rãmbã pʋga, tɩ nabiyaamã yeelame: man qara'a harfan min kitabillah falahu bihi hasana walhasanatu bi'ashri amthaliha, la aqulu alif lam mim harf, walakin alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harf. Tɩ Wẽnnaam nabiyaamã yeelame sallallahu alaihi wasallam: ned sã n karem harfa ye alqur'ana pʋga, bɩs bãng tɩ f tara yel-sõma piiga. La sã yetɩ harfa yaa pa yetɩ alif lam mima yaa harf koe. Fo sã yetɩ alif lam mim, fo zoe n tara yel-sõma 60. La ges yaa fo sẽn karema tɛk yaa ba fo sẽn karema yaa hijibra ye wa suratul A'la n tʋg n tãag bira binnaas la fo me mi sõma tɩ fo yɩlem yã wã yaa harf rãmb wẽnd n be be wẽnem, fo me na n paama yel-sõme sẽn yaa Qur'ana karem yel-sõme. Dẽ ned wo ned fãa modge tɩ d põs taaba Qur'ana karem pʋga wakat la wakat fãa n wa n tog welg n yɩɩda ramadaana kiu pʋga, tɩ d põs taaba leb n yaa woto tʋʋm sõma yaa ka tɛka wala sãrã wã fo me modge. T'a woto nan pa kẽ sãrã wã nina tõe n yeelame tɩ Wẽnna hadis waame tɩ wala f ra sog Qur'ana tɩ paoog n pa tar rasmã tãabe. La d yãa ne sõma sẽn deng taoore n sogd Qur'ana daar fãa, daar fãa, tɩ f ra sog Qur'ana tɩ paoog n pa tar rasmã tã ye. La d bãng tɩ Imam Shafii, Ishaq ibn Rahawey la zẽng sẽn pa bãmba kẽngame tɩ gɩdgrã sẽn gɩdga yaa sẽn pa wakat rãmb nins yaa sẽn tar yɩɩlelmã la zĩis nins sẽn tar yɩɩlelmã. Sã n yaa wakat rãmb nins sẽn tar yɩɩlelmã wala Ramadaane la fo paam n ta bɩs bãng tɩ gɩdgrã saame, fo sẽn tõe n sog fãa bɩ soge tɩ gɩdgr yɩ ka be ye. Sã n leb n paam n ta zĩis nins sẽn tar yɩɩlelmã wala f paam n taa Madina ya Wẽnnaam nabiyaamã miisre sallallahu alaihi wasallam, bɩs bãng tɩ gɩdgrã saam masã, fo sẽn tõe n sog Qur'ana bɩ soge. F leb n paam n taa Makka ya wala harmã n paam n kẽ be, bɩs bãng tɩ gɩdgrã saame, fo sẽn tõe n sog Qur'ana fãa bɩ soge tɩ yɩl n bee beene. Dɩl bãn-kãngã kẽng bãn-kãensã kẽngã wotone Wẽnnaam sõngr poorẽ. Dɩl koɛɛ-koɛɛga kota Wẽnnaam wẽnna taas Ramadaana. Dɩl sẽn na n leb n paase wala yɩl sẽn be be n yaa tʋʋm sõme tõnd na n põs taab Ramadaana pʋgẽ wala sãnã maanego. Sãnã yaa b ratame tɩ d maana wakat la wakat fãa la sẽn wa n tog n welg n yɩɩda Ramadaana kiuugã pʋga tɩ Wẽnnaam nabiyaamã sallallahu alaihi wasallam yeelame: afdalu sadaqati sadaqatun fi Ramadan. Tɩ sãnã maaneg sẽn tog n yɩɩl sõmnem ad yaa fo sẽn na n maana Ramadaana kiuugã pʋgã. Sãnã maaneg yaa yel sõm wakat la wakat fãa la sẽn wa n tog n welg n yɩɩda wɛ Ramadaana kiuugã pʋga. Dɩl fooma lislaamã modg tɩ fo me ne tar ned Ramadaana kiuugã pʋga. Sara rãmbã yaa ka tɛka tõe n pa bao no-kaoor n kõ neba bɩs modg n bao n kõba tɩ fo sã n kɩt tɩ ned kao noore, fo sã n yɩ sabab tɩ ned kao noore ne fo rɩɩbo, Wẽnnaam nabiyaamã kõ vẽenem sallallahu alaihi wasallam tɩ Wẽnnaam na n gʋlsa no-loɛɛtã yel-sõm buud n kõ fo la Wẽnnaam pa na n wʋ no-loɛɛtã yel-sõm baa fo koe yẽ yel-sõm na n pidame la a gʋls yel-sõm kãng buud n kõ fo ge fo sẽn na n tõog tɩ neb piiga bɩ sẽn yɩɩd woto kao noore ne fo rɩɩbo. Dɩl yaa neemã kasengã dɩ ned wo ned fãa Wẽnnaam sẽn kẽesã b tõogo modge tɩ f ne ta neda Ramadaana kiuugã pʋga. Fo me pa tar fo me sẽn tara saba tɛk wɛ fo me modg tɩ f neere t'a ned Ramadaana kiuugã pʋga tɩ f na n paama yɩɩlem ya yɩɩlem kẽng Wẽnnaam nengẽ na n paase yaa wala no-loeera. D bãng tɩ yẽ wã yaa bũn ninga n yaa tʋʋm sõme tɩ f sã n tʋʋma Ramadaana kiuugã pʋga f paamda yɩllem Wẽnnaam nengẽ la f sã n deem n yɛɛbame bɩs bãng tɩ f na n paama sɩbgr Wẽnnaam nengẽ. Bala no-loeera yaa a yaa tɩlɛ ne lislaam wo lislaam fãa n ta baan lika. Lislaam sã n ta baan lika bɩ d bãng tɩ no-loeera yaa tɩlɛ ne taa baan likme tɩ baan ligem na me poore tara yam pa ned sẽn kẽnd yaa gãenga pa ned sẽn kẽnd n kell yaa pig maasr n kẽnda yaa yalem tɩ yam ka be ye. Yamã sã n ka be no-loeera pa tɩlɛ ne a ye. Yamã sã n be be masã bɩ d bãng tɩ no-loeera yaa tɩlɛ ne a la a leb yaa neda sẽn tar laafɩ n yaa neda n be yiri n pa va yaasdẽ ye n yaa wa paga sã n yaa pagã me t'a tɩlg n yi wala a bõe al-aad dãmba bɩ d bãng tɩ yã wã yel-kãensã sẽn tigim lislaam ning fãa no-loeera yaa tɩlɛ ne a. Baa n ligemda yaa yẽ me yaa yʋʋm 15. Fo sã n ta yʋʋm 15 tɩ baa n ligemda tagemã pa vẽneg fo nengẽ ye bɩs bãng tɩ f yaa baa n lika. Fo n ta yʋʋm 15 wã tɩ tagemã baa fo pa vẽneg ye fo yaa baa n lika no-loeera tɩlɛ ne fo. La baa n ligemda tagemã sã n vẽneg fo nengẽ t'a woto nan pa ta yʋʋm 15 ye bɩs bãng tɩ f yaa baa n lika no-loeera tɩlɛ ne fo. A tagemsã koɛɛ-koɛɛga yaa fo me sẽn mim tɩ zĩig ning pa yit kõbda t'a wa yɩ kõbdo wala pɛgsa la taoora yẽ sã n yɩ kõbd fãa bɩ bãng tɩ f lebga bõe f lebga baa n lika bas pa ta yʋʋm 15 f lebga baa n lika. Bɩs gãandame n zãmse maan kẽend taare tɩ fo me koom yi f lebga bõe baa n lik wakat kãnga no-loeera yaa tɩlɛ ne fo. Bɩs yaa paga n yãs pekre bɩs bãng tɩ f lebga baa n lika. D bãng tɩ baa n ligemda sã n ta fo no-loeera lebga tɩlɛ ne fo. La a Soetãan yaa walemda tõnd me Soetãan beeme sẽn walemde lislaambã pʋgẽ tɩ a no-loeera sẽn yaa tɩlɛ ne fo yaa fo sẽn na n loe n pasge sã n pa loe n pasg bala no-loeera pa tɩlɛ ne fo. Lislaamã sã n ta baa n lig no-loeera yaa tɩlɛ ne fo yaa paga yaa woto yaa ra wa yaa woto sã n loe noorã tɩ f paam yɩllem Wẽnnaam nengẽ f sã n pa loɛɛ tɩ f paam sɩbgr Wẽnnaam nengẽ. Dẽ ned wo ned fãa modge n gesd koamba koam nins sẽn na pa ta baa ligemda tɩ d modg n pirsdba ne no-loeera biigã sã n tõe n loe n pasge bas n yã t'a loe n pasge t'a bas raara yella t'a ra loe n pasg dãn la leb bas n yã t'a loe n pasge t'a minim n loe n pasa meng n pa ta baa n ligem ye sã n wa ta baa n ligem masã lebga yol-yol ne a Wẽnnaam sõngr poore. Dɩl yaa woto la ne sõme reng taoore la pirsdb koamba tõnd me na n pirsda d koamba tɩ b loe tɩ la d get d zaka rãmba tɩ b loe tɩ Wẽnnaam sõngr poore. Dẽnd no-loeera a yaa bũn sẽn yaa tɩlɛ. Wala tɩ ne wã pa yõod yam leo yell ye. Dɩl wakat koeegd yĩnga tɩ wakatã me kẽngdame n na n tog yões zĩig ning masã yaa yell ninga n sãam wa no-loeera bɩ d bãng tɩ sẽn sãam no-loeera, d bãng tɩ yẽnda yaa rɩɩbo, rɩɩb la yũubu. Ned sã n dɩ la s yũ ramadaana wĩntoog ne pʋ-toogo, bɩ bãng tɩ f noorã sãamame. Sẽn zao foom sã yaa bõe? Yaa tuub n leb Wẽnnaam nengẽ, tuub n leb Wẽnnaam nengẽ la f wa yaoraara n lebse. D bãng tɩ sã yaa malikiya, fo sã n yũ ramadaana, sã n yũ koom bõn-yũudi ramadaana wĩntoog bɩs rɩ ne pʋ-toogo ramadaana wĩntoogo, f na n wa loe n lebsame, kafaara n be ne fo, kafaara n be ne fo. La koɛɛ sẽn tar pãnga, wallahu taala alam, kafaara wa sẽn be ne bala yaa kẽed n taara la kafaara be ne. La a pa ne fo rɩ ne pʋ-toogo, yũ ne pʋ-toogo, tara sɩbgr Wẽnnaam nengẽ tɩ Wẽnnaam na n sɩbgo, tara zunuuba Wẽnnaam nengẽ tɩ sãn pa tuub n leb Wẽnnaam nengẽ, la kafaara ka be ne fo. N be ne fo yaa wa loe n lebse. La yã wa yaa sẽn na n dɩ ne pʋ-toogo la fo sãn yĩm n dɩ bɩs yĩm n yũ koom, bɩs bãng tɩ Wẽnnaam nabiyaamã kõ vẽenem salallahu alaihi wasallam. Wẽnd n dɩlg fo, Wẽnd n yũnug fo na n kell n pidsã bõe f no-loeera. Fo sãn dɩ n wa tẽege tɩ yaa ramadan wĩntoogo bɩ la f tɛkda, fo no-loeera kell n manegame, f na n pidsã no-loeera. Wẽnd n dɩlg fo, Wẽnd n yũnug fo, f yẽ pa wat n loe baraar n lebse. La malikiya yeelame yaa Wẽnd n dɩlg fo, Wẽnd n yũnug fo, zunuubã rok n basame, f na n kell n pidsã no-loeera wao ne kiuuga, la f na n loeya baraar n lebse, kafaara ka be, la f na n loe n lebsame. La d bãng tɩ koe-kãng yaa marjuuse, koe sẽn tar pãng bala. Wẽnd n dɩlg fo, Wẽnd n yũnug fo, loe n lebs ka beene. N yɩ sãam no-loeera yaa wala kẽed n taar. Wẽnnaam maand d fãa gũudum. Sã n maan kẽed n taar ramadaana wĩntoogo, noorã sãama n pa noorã sãang bal koe, kafaara n zao fo, rasem pisoob no-loeer n zao fo, bɩ yaa miskin pisoob rɩlgre, bɩ yaa sra burkĩnd n bas bõe yam n bas burkĩndi n zao fo, tɩ yaa yẽnda la kafaara wa, yẽnda la kafaara wa sẽn kete. La a pa sẽn keta gilla fãa, kafaara ka be. Kẽedame yẽnda yaasa ned mani sã n yi ramadaana wĩntoogo tɩ yaa yẽ maan t'a yi ned n pɔga, bɩs bãng t'a noorã sãamame, a na n tuubame n leb Wẽnnaam nengẽ, la a wa yao baraara n lebse. Sã n maan ne pʋ-toog bala t'a yi, bɩ d bãng tɩ f noorã sãamame, f tara yel Wẽnnaam nengẽ, tara zunub Wẽnnaam nengẽ, la baraara la f na n wa loe maan loe n lebse. La ned ning sẽn gãand n zãmsa masã ramadaana wĩntoog yaa fo gãandame n zãmse n maan kẽed n taare. La kẽed n taar fo zabsdã pʋgẽ, fo yãam kẽed n taar kẽem tɩ yaa normalle, la fo nekame tɩ koom pa yi ye, koom pa yi, bɩ d bãng tɩ wakat kãng masã baa fo pa zao fo, soog pa zao fo, f no-loeerã me manegame, no-loeerã me pa zao yaa f pa na n wa loe n lebse, no-loeerã manegame. La fo sãn gãan ramadaana wĩntoogo n zãmse tɩ fo maana kẽed n taare tɩ koomã yi, koomã sã n yi, bɩ bãng tɩ bũmb ning sẽn zao fo masã yaa bõe? Yaa soobã n zao fo, no-loeerã manegame, no-loeerã pa sãam ye. Wẽnnaam sõngr poore yaa kẽed n taarã sẽn na n kẽ tɩ yaa ned n pɔga, bɩ yaa koomã n yi tɩ yaa ned n pɔga, yaa yẽnda la f noorã sãam yã. La sãn pa rẽ, noorã pa sãam ye, sã n yaa gõeeme, noorã pa sãam ye. La d bãng tɩ ko-rãmbã me sẽn yita ãdem-biig taoora mazi beebe, wadi beebe, mani beebe, yaa mani wã yiibã n sãam no-loeera. Sã n yaa mazi wa, koɛɛ sẽn tar pãnga, mazi wa pa sãam no-loeere. D da ges malikiya wala d sãn na n ges asmawiya pʋga la risala pʋga la sẽn tar n dɛbda. Tõnd na n mikame tɩ mazi wa a sã n yi, noorã sãamame. Sã n dem tɩ mazi wa yi, noorã sãamame, wa in amna fa alayhi lkafara. La sã n yaa mani wã yi masã, kafaara n be ne. La bãngdbã kõ vẽenem koe-kãng yaa bõe? Marjo. Sã n yaa mazi wã n yi, mazi wa pa sãam no-loeera ye, mazi wa noorã ket n manegame. La fo ma lislaamã kogl f mengã yel wo yel fãa sãn tõe n woog fo no-loeera yel-sõmde, bɩs gũusa ramadaana kiuugã pʋga n zoe n zãaga ya wa sẽn gom tɩ log tuub n leb Wẽnnaam nengẽ wa. Fo getga yaa pag la sẽn geta bɩ yaa ned pag la sẽn geta. Sã ned pag sẽn la yaa mosiiba la del koɛɛ ned fãa gũusi tuub n leb Wẽnnaam nengẽ wakat la wakat fãa n wa n tʋg n welg yɩɩda ramadaana kiuuga del sẽn na n tʋg n paas n sãamde wala no-loeera. Yaa paga sẽn na n yã wala a pekra. Pag sã n yã pekre ramadaana wĩntoogo ba tɩ wĩnigã nan pa kẽ n pẽneg kõom bala, bɩ d bãng tɩ bara no-loeera sãamame, a na n geela a rasem dãmba n wa tʋg n loe n lebse. Yẽ me sẽn yaa bõe al-aada wakate. Wẽnnaam sõngr poorẽ ne Umna Ashat sẽn wilgi tɩ sã n yaa ne wala bãmb da yɩɩme kunna nu'maru bi qada'i as-sawmi. Wala nu'maru bi qada'i as-salah. Tõnd da yɩɩme tɩ tõnd al'aada wakata b sagenda tõndo tɩ sãn yaa no-loeere bɩd wa loe n lebse, la sãn yaa pʋʋsga pa loe tɩ n lebse. Yel al'aada rãmba bãmb na n gũusame tɩ wala ramadana kiuuga sãn yãb al'aada wakata b kɩɩs dasem kãense sãn wa tʋg n looge bɩ b loe n lebse Wẽnnaam sõngr poorẽ. Del koɛɛ-koɛɛga ne me wakata paam n kẽngame na wa tʋg n yaasa woto wa rɩk mikro wã n kos watba Wẽnnaam sõngr poorẽ. Haza wallahu ta'ala alam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wẽnna.